to give light to them that sit in darkness and in the shadow of death, to guide our feet into the way of peace. May God bless you. Amen. Thimzi nga le thina lima thu te en tur le thlamuan na konga kan ke pen tir turin. Thimzi nga le thina lima thu te en tur le thlamuan na konga kan ke pen tir turin isu a local. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.